Dwi jyst i penderfynu wneud y fideo yma i siarad am rhywbeth sydd falle yn effeithio lot o bobl allan yna. Mae'n effeithio fi. Rhywbeth dwi'n delio efo fo yn wythnosol os na yn ddyddiol, bod yn unig. Dwi'n berson eitha outgoing, felly dwi'n meddwl weithiau di pobl ddim yn sylwi. Rhywbeth dwi wir yn teimlo ers byw mewn dinas. Dwi wedi bod yn byw yn Nghaerdydd bron i 6 mlynedd rwan ydi. Mae 'na gymaint o bobl yma, ond mae o dal yn lle ti'n gallu teimlo mor ar ben dy hun. Yn enwedig os di dy deulu di'n byw yn bell ffwrdd, fel mae teulu fi gyd yn byw yn Machynlleth. Sydd ddim hynna o bell i ffwrdd, ond dio ddim chwaith mor hawdd i just picio fewn a deud helo, gweld lle mae pawb. Dwi'n credu hefyd fel ti'n mynd yn hŷn, ti'n colli cysylltiad efo ffrindiau. Mae lot o'n ffrindiau i yn symud nôl adre, neu maen nhw'n setlo lawr, cael plant, dechrau teuluoedd nhw hun. Wyt ti'n gwybod be i wneud, dwi'n gwybod rhai penwythnosau, na i fynd a ddim siarad efo neb. Dwi ar ben fy hun, a peidiwch cael fi'n anghywir, dwi yn mwynhau cwmni fy hun. Ond mae'n neis i feddwl weithiau fel cwestiynau bach yn dechrau niglo fewn i dy ben di, pam bod ti ddim mewn perthynas, pam bod ti ddim efo rhywun. Ond mae'n oce bod ar ben dy hun, dyna beth dwi wedi dysgu. Dwi'n mwynhau bod yn single, a dwi wedi dysgu mwynhau cwmni fi fy hun. Dwi wedi dysgu mynd allan i fwyta ar ben fy hun, mynd i'r cinema ar ben fy hun, mynd ar wyliau ar ben fy hun. Ond mae o'n rhywbeth sy'n ein argymell pawb i wneud, achos mae'n rhoi perchnogaeth i ti o'r peth. A dwi'n cael y pleser yna bod ben fy hun, ond weithiau yn wedig efo pethau fel cyfryngau cymdeithasol, edrych ar Instagram, edrych ar Facebook. Ti'n gallu meddwl bod y pobl mae gyd yn byw bywydau amazing, a ti'n meddwl, pam bod nhw heb di gwahodd fi i'r parti yna, pam bod nhw ddim di codi'r ffôn. Ond mae'n gweithio ddwy ffordd, dwi'n gwybod hynna, yn enwedig es i trwy newid mawr tua 2 flynedd a hanner yn ôl, bron i 2 mlynedd, lle dwi ddim yn mynd allan mor gymaint ddim mwy, a dwi'n credu nes i sylwi lot o'r adeg yna sut mae pobl yn newid o gwmpas ti, falle bod ti ddim dal yn cael y text yna, bod ti ddim yn cael dy includio yn bethau, ond dwi'n gwybod mae yna lot o hynna'n cwmpo arno fi hefyd. Be dwi'n trio wneud ydy perchnogi'r ffaith bod fi weithiau yn unig, fel o'n i'n dweud gynt, dysgu sut i wneud pethau ar ben fy hun, sut i fod ar ben fy hun, a dwi'n credu bod angen bod mwy agored a siarad am deimladau. Dwi'n credu bod ni fel Cymru weithiau ofn, neu dwi'n credu weithiau mae pobl yn licio gofyn, ond dyn nhw ddim o hyd yn licio clywed yr ateb, neu maen nhw'r ofn yr ateb, dyn nhw'n gwybod sut i drin yr ateb. So ni jyst eisiau checio fewn a jyst dweud bod yn oce siarad am pethau fel hyn. Mae popeth yn oce, jyst yn meddwl sy'n ni'n licio dechrau annog sgwrs yn bobl. So diolch am wrando a ta-ta.